لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير النذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang ka neulimpahkan bermacam rahmat dan nikmat keupada geutanyoe banmandum. Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe keunoe di peukarangan meunasah nyoe dalam rangka geutanyoe taperingati sejarah Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet dan saleuem semoga Allah sampaikan, curahkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat droeneuh banmandum. Dilikot nibak nyan, keutakdiman lôn tuan nyang seutinggi-tinggi jih keupada Imum Syik Masjid geutanyoe nyoe, keupada Teungku Imum Meunasah, Teungku Geuchik dan peurangkat desa, keupada gurée geutanyoe Abati Muzakir, pada kaum mak dan kaum ayah nyang ka beurhadir bak teumpat nyoe. Kemudian daripada nyan, terima kasih lôn tuan kepada panitia pelaksana acara peringatan Isra dan Mi'raj nyang ka geuundang lôn tuan bak teumpat nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe ka meurumpok, ka beukumpol bak teumpat nyoe, beukumpol geutanyoe beuneutuléh lé Allah sibagai ibadat, karena nyang geutanyoe peringati nyoe adalah sejarah nyang sangat penting, merupakan saboh mukjizat nyang luar biasa, yaitu Isra dan Mi'raj. Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa lewat langét nyang keutujoh, trok u Sidratul Muntaha. Na nyang peugah karena sejarah nyoe keuh Teungku. Karena sejarah Rasulullah neuteurimong salat bak ateueh langét nyang keutujoh, sehingga na ureuëng nyang peugah bahwa Allah idéh di Arasy. Toh bukti Allah na di Arasy? Bukti Rasulullah neuék keudéh u langét keutujoh, u Arasy keudéh, u Sidratul Muntaha, nyak meurumpok ngon Allah. Watée Rasulullah ék keudéh, kon Allah sidéh. Nyoe beumuphom nyoe. Bèk peungeut lé Wahabi. Bèk peungeut lé tetangga sebelah. Pat neukalon laôt droeneuh? Pat deuh neu-eu laôt? Watèe lôn ék u Cong Bak U. Teuma laôt i Cong U. Jadi, meunyoe watèe tapeugah taék u Cong U, hinan deuh ta-eu laôt, kemudian tapeugah laôt i Cong Bak U, nyan ulèe ureueng nyan payah taoperasi lé, payah USG. Peue pasai laôt i Cong U? Ha, nyoe keuh seujarah-seujarah nyang lagèe nyoe nyang ipakèk lé Wahabi untuk ipeuyakin geutanyoe. Lé ureueng geutanyoe Blang Kuta nyoe beumantap akidah. Manyak-manyak lôn tuan jameun lôn deungoe ureueng Blang Kuta cit na lôn deungoe lé meurukon. Bunoe ka lôn lakèe kitab rukon bak teungku. Dan ilôn Blang Kuta nyoe na gurèe lôn dua droe, tapi hana lôn turi lé. Sang ibu dar sidroe. Dua droe gurèe lôn guru SMP Tanjongan, meunyoe na treuk meunyoe mantong keu dak jeuet beumeureumpok ngon lôn ka. Cuba hana teuingat lôn, kadang gobnyan teuingat keu lôn. Na gurèe dua droe sinoe jameun. I Reum Barat na sidroe gurèe ka almarhum Pak Hamdani, guru matematika. Sinoe na dua droe. Sang nyoe ibu dar. Tuwoe lôn. Mudah-mudahan beumantong beupanyang umu geutameuheun lôn meureumpok. Meureumpok ngon gurèe. Jadi, peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe hana peue tapike ngon utak geutanyoe. Hana rumpok. Hana mungken. Hana mungken dari Meukah trok u Masjidil Aqsa, trok keudeh u Sidratul Muntaha, trok lom woe keunoe Meukah. Sehingga na ureueng nyang peugah Isra dan Mi'raj nyoe pih kon tuboh Rasulullah nyang ék keudeh. Peue cit roh gobnyan sagai. Nyoe peureulèe beumuphom geutanyoe antai geukheun abdun, subhanalladzi asra bi abdihi. Abdun nyoe ureueng hamba Allah nyang mantong nyawöng. Meunyoe ka maté kon lé abdun, maiton geukheun. Jadi nyoe pih payah tapeuteupat lom bak makhluk akhé zameun nyoe. Nyak, bèk karu, nyak, bèk karu, bèk karu, bèk karu, bèk karu. Ya. Ka? Yang berjalan dari Masjidil Haram sampai trok u Masjidil Aqsa nyoe adalah tuboh Rasulullah. Mungken, mungken. Sabab nyang mé Rasulullah Allah lewat saboh keundaraan, yaitu burak. Kon burak geutanyoe, itu keunan cit burak sinoe, kon burak nyan. Itu keunan bang burak ideh keu nyan. Burak saboh keundaraan nyang aneh neupeugah lé Allah. Meunyoe meundaki, nyoe lagèe nyoe. Nyang ka bisa meupeue nyoe, meujungkat aki keudeh, teuleuak u likot ka. Teutapi meunyoe ngon burak hana meunan jih. Nyang aneh bak burak, teutap santeut. Meunyoe meundaki aki likot panyang. Nyoe nyang keuanehan bak burak. Saban lagèe keuanehan nyang na bak Fir'aun. Fir'aun nyoe leubeh panyang janggot ngon ureueng. Nyang keu droen bèk teupeungaroh ngon nyang panyang-panyang janggot, kadang cit janggot Fir'aun. Peue lom leubeh panyang janggot ngon ureueng. Ipat kadang saboh, saboh, saboh. Bék teupeungaroh. Inoe ureuëng Aceh nyoe teupeungaroh ngon panyang janggot. Janggot Rasulullah hana panyang that. Sigeucai. Memang gét ureuëng meujanggot, tapi bék meuabrak that. Nyoe teudaeu janggot ladôm meunoe kaya aneuk miet tayue rajah bak ureuëng panyang janggot lagée nyan. Maken geurajah maken meukra-kra imo. Tapike nyoe meujén aneuk miet kon, antai eu ureuëng nyan lagée eu jén. Nyang keu buya, kon buya, ilôn na yo lôn. Keu jén-jén nyang meujanggot nyan, bék that beurangkaho neupatéh. Gohlom teuntée aulia tujoh, kadang cit pancuri tujoh, kadang cit burông tujoh. Brat that peungaroh ureuëng. Sehingga na nyang peugah, meunyoe hana peulara nyang janggot, tamong nuraka. Hai peue tapeulara hana itimoh. Jeuet tatipée su jagong. That roh ureuëng. Hék taboh-boh aneuk kiro, hai timoh janggot geutanyoe. Peue tamita nyan, peue tabulée jagong, teuma tatipée. Nyan na sunnah Rasulullah. Pane na meunan muphom cara meuagama, ya. Lagée ureuëng peugah lawét nyoe, luweue geutanyoe meunyoe lewat keunoe tamong nuraka. Jadi nyang hana lewat, nyang hana tamong nuraka peue? Luweue watée beutéh, watée keunoe. Na ladôm peue? Ék beutéh lagée polisi India. Nyang seumaloe nyang luweue meugantung, lagée nyan luweue meugantung, aka-aka nyang seb. Luweue apabila lewat keunoe, nyang jeuet keu tamong nuraka apabila ureuëng nyang pakai luweue nyan angkuh, sombong. Peunampilan ureuëng jahiliyah jameun, pakaian nyang geusok nyan meugilho yub keunoe. Sombong. Sombong. Nyan nyang jeuet keu tamong nuraka. Bék gara-gara luweue panyang peue, lewat keunoe, lewat tumét ka tamong nuraka, nyang ka abéh dum ureuëng ceumeucok bak nuraka mandum nyan. Ka that mangat, baik, hai tapike di keulompok nyoe meunoe, han teupeu. Sang-sang cit kunci syeuruga, kunci nuraka bak jaroe ayah haji sang-sang. Hana lé ureuëng Samalanga lam nuraka mandum nyoe. Gara-gara luweue bu, yub bu, keunoe. Nyoe peumahaman nyang salah. Peumahaman nyang salah nyang peureulée taluruskan ata nyoe. Nyan ka. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe saboh mukjizat nyang memang han ék ipike lé ulée manusia, tapi ata nyoe geuyue imani bak geutanyoe. Geuyue meuiman, geuyue patéh. Allah nyang ba, pakon han sanggob? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah di ateueh tieb-tieb sesuatu nyan maha kuasa. Sehingga óh lheueh Nabi neutreun daripada Mi'raj, le ureuëng nyang murtad. Dalam perjalanan Mi'raj nyoe, hadirin yang dirahmati Allah, le that kejadian-kejadian nyang neukalon lé Rasulullah. Lam saboh hadis neupeugah lé Rasulullah, "Utli'tu lailatal mi'raj 'alan nar. Fara'aitu katsiran min ahliha an-nisa." Neupeukalon lé Allah keupada lôn watée malam Mi'raj dalam nuraka. Fara'aitu katsiran min ahliha an-nisa. Lôn kalon le that asoe nuraka ureuëng-ureuëng inong. Nyan, nyoe phon-phon kon ka rhot keu ureuëng inong. Ho, peue jeuet meunan ilée. Ho nyang tadeungoe teungku rhot keu ureuëng inong saja. Kon teupeurot-rot, ka rhot kiban teupeugah teuma. Ureuëng inong. Sehingga watée neutreun Rasulullah dari Mi'raj nyoe, neuceurita, neupeugah hadis nyan bak Siti Fatimah. Siti Fatimah neumo, neuklik. Neutanyong lé Saidina Ali, "Ya Fatimah, pakon gata tamo?" Neujaweueb lé Siti Fatimah, "Rasulullah neuceurita bak lôn, malam Mi'raj, lam peurjalanan Rasulullah neuék u langét, neupeuleumah lé Allah Taala lam nuraka, neukalon le that asoe nuraka nyoe ureuëng-ureuëng inong." Sehingga lé Siti Fatimah neutanyong bak Rasulullah, "Pakon meunan, ya Rasulullah, pakon le ureuëng inong lam nuraka? Peue sabab ureuëng inong nyoe le tamong nuraka?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Ya Fatimah, na 10 boh sabab." Habéh tapeugah malam nyoe. Na 10 boh sabab, nyoe keudroe nyang inong-inong neudeungoe. Na 10 boh sabab ureuëng inong nyoe tamong nuraka. Sehingga neukalon lé Rasulullah lam nuraka na ureuëng inong geuranté ôk sabe-sabe inong. Ôk ureuëng inong ka meuikat ngon ranté, ngon ranté nuraka. Neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Hai Jibril, ya Jibril, pakon ureuëng inong nyoe geuikat ôk ngon ranté nuraka sabe-sabe inong?" Neujaweueb lé Jibril, "Ya Muhammad, nyoe ureuëng inong nyoe watée gobnyan i donya jameun, geupeuleumah ôk, hana geutôb aurat, hana geupakée jilbab bak ureuëng agam nyang kon mahram gobnyan." Nyan kalon. Ureuëng inong nyang peuleumah ôk bak ureuëng agam nyang kon mahram gobnyan, nyan ka lheueh peureunah neukalon lé Rasulullah dalam nuraka. Maka beuyo-yo adék nyang inong-inong. Pakai jilbab. Na ureuëng peugah, "Bang, keupeue teuma tatôb aurat, keupeue teuma tatôb ôk, pakai jilbab, nyoe até hana gét ka hanjeuet keubuet cit. Teuma keupeue teuma até gét that? Meunyoe hana tatôb aurat ka hanjeuet keubuet cit." Mandua hanjeuet keubuet. Teutapi meunyoe ka tatôb aurat, ka tatôb ôk, desya peuleumah aurat bak gob ka hana. Masalah até laén lom treuk. Kan watée lé geutanyoe watée ka hana tatôb peue, tapeuhah ulée gét até geutanyoe ka gét that, hana. Maka tôb aurat. Jinoe alhamdulillah inoe, ada ureuëng peue mahasiswa, peue pelajar SMP, SMA, mandum ka meujilbab. Tapi watée sekitar thon 80-an, watée lôn jak sikula SMP jameun, hana nyang lom. Teuingat lôn watée lôn jak SMP, ada ibu-ibu na nyang rok ék teuôt cit. Di aneuk agam sirok seurontok rot polpen. Rot lé polpen. Sebab ibu rok paneuk. Cukup bahaya dah ni. Dan bék ya neukeuputéh ôk, han, insya Allah han putéh. Peue lom ureuëng inong lheueh pakai cadar, pakai jilbab, pakai cadar. Nyan 12 paih. Nyoe lagée nyoe, paih that deh. Nyan kon paih, 12 paih. Meunyoe hana tapakai cadar, paih mantong. Kan? Jadi hana corona, hana corona itu kau pakai cadar. Hana corona, insya Allah. Meunyoe nyang ini corona nyoe pi kalon ureuëng ipajoh jih. Biasa bak ureuëng EU hana peue-peue, hana keunong corona. Ureuëng keurija bak peurontok pih han keunong corona, sabab ka seb ngon peue? Deuhôi nyan putra takheun. Boh cit putra takheun. Ka tuwoe, boh, putra? Bideueng, bideueng. Bideueng. Ka tuwoe lôn tu. Han keunong, insya Allah. Geutanyoe jak u blang han keunong cit corona. Lagée nyang ka lôn peugah-peugah baroekon, sabab bajée geutanyoe tajak u blang kon lheueh seumula barô tarah. Lheueh seumula barô tarah. Ban woe seupôt talhat, talhat laju ka. Sehingga ka tapakai lom. Paih lheueh seumula ka tarah. Jadi bai jak corona bak geutanyoe, bai ié meueng kawai na virus laén meugeusé laju. Namun demikian, treuk watée lheueh ceuramah, tabaca cit doa dalam beuntuk nazam nyang kira-kira insya Allah ngon tabaca tanyoe jiôh corona. Nyan, jiôh corona. Jadi pakai cadar keu ureuëng inong nyan 12 pai. Ha, 12 pai. Bék neutanyong bak ureuëng inong, bak kamoe agam neutanyong. Bak ureuëng agam nyang waras neutanyong, bék bak ureuëng agam nyang sakét ulée. Gét that ureuëng inong nyang keunong cadar. Gét. Itu hana teupeue peue jrong gak nyan mancong, peue keu lagée, peue keu pesek, hana teupeue ka keunong cadar. Eh? Peue keu na peue muon bak muka, peue teumuon ka hana tateuoh ladôm, muon pih bebe teumuon ladôm. Muon gajah. Teuma bang ka keunong cadar ngon ka tutôp. Eh? Bak muka di tanyoe hana teupeue pih macam-macam lom, tapamer lom bak gob, leubu maté pajak hana soe meukawen tanyoe. Ban ka tapakèk cadar hana jiteupeue lé ureuëng. Han di galak. Teuma treuk malam di kalon treuk. Antée ateueh peulaminan cit ka tatupèk leumpul keu tuba-tuba idu ureuëng putéh pih itam. Ureuëng itam pih putéh, meunyoe nyang ka ureuëng putéh itam, ureuëng itam putéh. Ateueh peulaminan nyan han jeuet keu ukuran. Bai lam kama ban teumen, black soper gob peurumoh droe kok. Ha. Tapi han taleuek lé ureuëng. Ban han taleuek, keudeh keu alasan meukeue jiôh. Bak nyang intat linto, na nyang putôh ranté Honda, aneuk muda-muda bak itiji, tubée itiji limon raminét jameun kheun ka. Tubée-tubée nyang na lhée boh beureukat, lhée boh peureulée tinggai saboh payah jieb keu ureuëng. Oh ban takalon ka hana mancong. Meunyoe tataleuek iteunak lé ureuëng macam-macam, hé that droe keu intat linto ka habéh macam-macam. Ka peumada laju ka meunan teukeudi Allah. Seulamat ureuëng inong. Rot corona pih seulamat. Maka pakai jilbab beurayeuk-rayeuk. Bék gét jilbab ipakai lé Cina bak gampông-gampông Nik Aziz Malaya. Beuraya jilbab ureuëng inong. Lagée nyan nyang seubeuna jih. Sabab ureuëng inong nyoe neuyue tôb aurat lé Allah. Di sampéng tôb aurat, ureuëng inong han jeuet peuleumah beuntuk aurat. Kon geuyue bungkôh aurat. Nyang le aneuëk-aneuëk dara geutanyoe inoe ibungkôh aurat. Bajée keutat. Hai ladôm gét tuboh hui. Meugitar Itali ladôm. Oh ladôm ta-eu krempeng hana muoh. Ngon luweue li keutat. Nyoe teubalek ulée u yup, beureuséh geubusu. Ka meunoe? Tabalek ulée u yup ban teu nyan cit tapeugah geubusu. Tapi lagée nyan cit di ureuëng inong, pih hai tapike nyan. Oh, ta-eu gob ikot model geutanyoe pih beumodel cit. Nyoe bahaya meunyoe teukeudi laôt geutanyoe panorama gét. Meuseulagée Bali. Nyang seumpat sang meunyoe na bulée jak keunoe u Samalanga, na meulhée buleuen, Aneuk tanyoe kan lé bulèk, bulèk angoh. Bulèk jih tapi bulèk angoh. Nyoe mandum ata lagèe nyoe hadirin nyang dirahmati Allah. Pakon ureueng geutanyoe ikot-ikot gob. Neupeugah lé Rasulullah, "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin, wa zar'an bi zar'in." Sungguh gata-gata nyoe, hai umat lôn, akan taikot jeujak-jeujak agama ureueng-ureueng sigohlom gata, sijeungkai deumi sijeungkai, sihah deumi sihah. "Hatta law dakhalu hujra dhabbi la dakhaltumuh." Sehingga meunyoe awaknyan jitamong lam umpung meuruwa, gata pun akan tatamong. Neutanyong lé Rasulullah, "Qila man hum ya Rasulullah?" Neutanyong lé sahabat, "Soe awaknyan ya Rasulullah?" "Al-Yahudu wan Nasara," peue Yahudi ataupun Nasrani? "Qala faman?" Soe cit nyoe kon awaknyan? Nyoe janji Rasulullah. Maka oleh karena nyan, hadirin nyang dirahmati Allah, adék lôn nyang dara-dara, adék lôn nyang muda-muda mantong, bék laloe. Bék ipeungeut lé kafé. Bék ipeugawa ié, ipeureuga mangén, ipeumaén kawetan mata lé kafé. Ipeugawa ié, ipeureuga mangén, peue tareuga mangén. Ipeumaén kawetan mata, habéh watée ngon chip-chip. Habéh watée ngon handphone. Nyoe bahaya. Habéh watée ngon sabu. Ipoh geutanyoe. Beuneuteupeue ureuëng chik lôn tuan nyang na di blang kuta. Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang kafé Yahudi dan Nasrani sehingga gata taikot jejak-jejak agama mereka. Peue nyang ipeugah lé kafé Yahudi dan Nasrani, meunyoe tatem ikot jejak agama awaknyan, barô ipiôh. Teutapi meunyoe geutanyoe teutap istiqamah ngon iman droe teuh, nyan sabe ipeukaru lé awaknyan. Namun beurangkaban ipeukaru teutap geutanyoe lagée droe teuh. Nyan ingat. Uroe nyoe abéh watée bak buet nyang hana manfaat. Rusak moral aneuk miet ngon narkoba. Rusak moral ureuëng geutanyoe ngon sabu-sabu, leubeh-leubeh samalanga mamplam mantong saboh. Nyoe bahaya teungku. Na saboh kabupaten di Pulo Jawa, hana teupeugah. Di daerah Jawa Tengah. Sekitar thon 70-an, teungku. Sehingga dudoe jeuet murtad dum ureuëng. Kiban cara ipeuhanco ureuëng Islam lé awak Nasrani? Nyang peutama, mungken watée nyan gohlom na sabu-sabu. Ipoh ureuëng Islam ngon narkoba. Aneuk miet usia SMP ibi narkoba. SMA ibi narkoba. Rayeuk ih. Seumangat udeb hana lé teungku. Imeukawen. Seumangat udeb hana lé. Lé gereja-gereja nyan dipeuwajéb keu jeumaáh jih tiep uroe Minggu watée jak gereja peuduek seumbako. Nyan cara-cara kafé keureuja. Seumbako. Lagée lheueh tsunami ka na ureuëng nyang minta seumbako keu geutanyoe. Na jadub, jatah hidup. Jamat hana jatah mati. Ah, ibeudôh éh awak geutanyoe poh 10. Ureuëng ka keunong narkoba, éh beudôh awai-awai, poh 10 beudôh éh. Bah ibeudôh éh bak pintoe rumoh ka na seumbako cok. Hana meutuléh sapeue. Meubuleuen-buleuen lagée nyan, meubuleuen-buleuen lagée nyan. Sehingga dudoe ituléh bacut. Membagi kasih Tuhan Yesus. Hana ipakat tamong Kristen nunggu. Hana ipakat. Sabe-sabe lagée nyan, meuthon-thon ipeugah lagée nyan, meubura-bura ureuëng tamong Kristen. Di Aceh watée prang Jepang, hana ureuëng Aceh nyang tamong Kristen. Hana ureuëng Aceh nyang tamong agama Shinto. Watée prang ngon Beulanda, hana ureuëng Aceh nyang tamong agama Kristen. Leubeh-leubeh ureuëng Blang Kuta, ureuëng Blang Teumeulék, ureuëng lawan Beulanda, ureuëng muprang jameun. Ureuëng geutanyoe Samalanga, baca lam buku sejarah prang Samalanga. Arongan, Kuta Glé, Lungkui Lapan. Hana ureuëng Aceh nyang tamong kafé teungku. Watée prang ngon Portugis, hana cit ureuëng Aceh nyang murtad. Teutapi mulai konflik thon 1910, nyan ka na sidroe-droe ureuëng inong Aceh tamong Kristen. Pacaran ngon awak nyang tamong keunoe bak geutanyoe, ngon Mas Jono, hana teupeue Mas duek, tamong Kristen. Lheueh tsunami, 4.000 leubeh ureuëng Aceh nyang tamong Kristen. Di tsunami. Duek lom nyang 200 droe, nyang isu nyang tadeungoe lé geutanyoe, 200 droe aneuëk Aceh ipeuék lam kapai induk Amerika. Tangoh uroe nyoe hana mupat aneuëk nyoe. Tapi meunyoe neupeugah lé Abu Kuta kon 200, 2.000 droe neupeugah lé Abu. Maka hana hireuen teuh. Thon nyang ka likot, thon 2020, ka na aneuëk muda Kabupaten Bireuen nyang jeuet keu pendeta. Ka na aneuëk muda dari Pidie nyang jeuet keu pendeta. Maka beuhati-hati. Maka majelis taklim, balai pengajian, TPA, peurunoe meurukon keumbali, peureulée taterapkan lam gampông. Leubeh-leubeh ureuëng Blang Kuta nyoe. Ilôn manyak-manyak lôn memang teukeunal Blang Kuta ureuëng nyang beuet kari. Ureuëng Tanjongan keunoe cit jak beuet kari jameun. Keunoe jak meurunoe kari bak Teungku Adam. Tapi lôn hana seumpat jak. Peue keu inoe mantong na nyang hana droe. Tapi meunyoe hana lé sayang that Blang Kuta. Sabab ureuëng kari, ureuëng beutôi-beutôi faseh that bacaan Quran awai. Maka nyoe harus tasambong keulayi. Ngon hikmah tapeugét Isra dan Mi'raj nyoe, tapeuudeb keumbali ata nyoe. Peuudeb kari, peuudeb rukon. Nyoe salah saboh hikmah Isra Mi'raj. Mungken lam rukon nyan trok bak masalah mi'raj na geunazam kadang. Masalah akidah. Sebab apabila hana pembekalan akidah nyang mantap keu aneuëk geutanyoe nyoe, nyoe akan reuloh ukeue. Lagée lôn peugah bunoe, salah saboh nyang jeuet keu reuloh, ureuëng nyang peugah Allah di langét. Allah hana meuteumpat. Allah na, na, pat, hana teumpat. Dan kon inan nunggu. Di keulompok Wahabi nyoe, Allah Taala malah rayeuk 30 meter beurak. 30 meter rayeuk Tuhan. Seupeureulhèe malam geutreun keunoe bumoe. Bubuet geutreun ho hana teupeue. Ho rot geuék hana ipeugah. Pajan geuék lam keudeh hana ipeugah. Barokon hantom tadeungoe di tanyoe. Hantom tadeungoe yoh bu lôn, hantom lôn deungoe ilôn Allah Taala neutreun u bumoe. Hana pernah lôn deungoe watèe u bu lôn Allah Taala rayeuk 30 meter. Tapi inoe nyan nyang ka berkembang akidah nyan di Aceh. Aléh na trok u Blang Kuta hana teupeue. Nyoe na nyang bahaya Teungku Imum. Nyan bèk neupreh lusa. Lam jeuem nyan jeuem neupeucrok. Lét. Walaupun ihafai Quran 30 juz. Walaupun meuribèe boh hadis jeuet ihafai. Tapi nyang peugah Allah Taala rayeuk 30 meter, nyan kon. Nyan kon. Soe nyang iktikeuet lagèe nyan, nyan kafé. Soe nyang iktikeuet Allah Taala meuteumpat, nyoe murtad. Maka bèk neuteurimong. Maka nyang lagèe lôn peugah bunoe lôn ulang sigoe teuk, rukon nyan Teungku Imum, bafai bak aneuk miet. Peugöt musabaqah. Peugöt aneuk miet padub-padub boh keulompok nyan tu untuk meurukon. Beuna lawan nyang sampai meurukon nyan. Jadi, le that peristiwa-peristiwa nyang neukalon lé Rasulullah dalam Mi'raj. Lam perjalanan Mi'raj nyoe, Rasulullah neukalon sidroe ureueng inong nyang ka cukôp tuha. Ka utok yok-yok. Ureueng inong nyang ka tuha nyoe pakai make up. Solek droe dong bak jalan, geurayu ureueng agam. Sehingga le that ureueng agam nyang keunong rayuan daripada ureueng inong tuha nyoe. Neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Ya Jibril, pakon ureueng inong tuha nyoe hana malèe gobnyan ka tuha, tapi mantong geurayu-rayu ureueng agam nyang lewat dikeue gobnyan?" Rupanya ureueng inong tuha nyoe tuha keuladi, nyang maken tuha maken jadi-jadi. Tadi ka pakai make up. Adak inoe keunan cit ureueng inong ka tuha pakai make up. Peulom inoe jih jak operasi plastik. Jadi kulét muka tarek lagèe thon lom. Atra salah saboh nyang galak ureueng inong, peugah keu ureueng mantong awet muda droe, cukôp galak. Cuma adak kulét muka tarek that, tajak droe, taeu kulét takue ka lagèe keubeue seulawah cit. Kulét muka tarek. Oh, taeu kulét takue, peureuseh lagèe keubeue ilèe Kuala Asan. Pakon ureueng inong tuha nyoe lagèe nyoe? Neujaweueb lé Jibril, neupeugah lé Jibril bak Rasulullah, "Ya Muhammad, nyoe tuha donya nyoe, nyoe ureueng inong tuha tamsilan umu donya. Jadi donya nyoe ka tuha that. Pakon ureueng tuha nyoe rayu-rayu gob? Donya nyoe itipèe manusia, dipeungeut manusia. Dipeungeut. Sehingga meunyoe geutanyoe lé donya nyoe habéh-habéh. Le that ureuëng agam nyang keunong, nyang teupeurangkap deungon rayuan gombal ureuëng inong nyoe dong. Han sép keu donya nyoe hana pun harab. Rasulullah nyatakan lam saboh hadis, "Lau kana li ibni Adam wadiani minal mal laftara salisan." Meunyoe manusia nyoe na dua boh gunong meuh, laftara salisan, meuhajat keu lhée. "Walau kana salisan laftara rabi'an." Meunyoe na dua boh gunong meuh, peuhajat keu peuet. Meunyoe na peuet, meuhajat keu limong. Han sép-sép. La yamli'u butunu ibni Adam illa biturab. Pruet manusia nyoe han peunoh keucuali ngon tanoh. Meunyoe jameun su tambo, péh tambo, 11 goe, kon 11 goe geupéh. Goe tambo sikrek geumat, tum, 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 hana meuirama. Nyan berarti tanda ureuëng maté. Meunyoe ka hana lé péh tambo, ka tugaih Teungku Imum, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Oh, berarti ka ureuëng meuninggai. Pajan sép? Antée ka geupéh tambo. Antée ka geubuen ulée iku nyan barô sép. Ka geupasoe lam tanoh. La yamli'u butunu ibni Adam illa biturab. Pruet manusia nyoe han peunoh-peunoh keucuali ngon tanoh. Maka hana hireuen takalon. Ureuëng neuheun na 10 hektar, lampôh u na 10 hektar, sawét na meu-1000 hektar, han sép. Ureuëng kaya tingkat keucamatan, han sép siuroe 1 juta. 5 juta nyang barô sép siuroe. Tingkat kabupaten 20 juta. Tingkat propinsi le lom. Tingkat nasional hana sép-sép, nyoe gohlom ata-ata gob geungon keu gobnyan han sép. Umu geutanyoe gohlom teuntée trok 70 thon. Harta nyang ka tatumpok-tumpok takubah lé geutanyoe tujoh boh keuturonan. Umu 60 thon hanjeuet lé, inoe umu 40 thon hana normal lé geutanyoe. Umu 50 ka stroke. An dia tapajoh bu, kon lam babah itamong bu. Tacok bu, tapasok, tatumok lam pingan, keudeh u likot. Ya? Na cuco, dia kan cuco nyang hah babah. Oh, tajak langkah kaki u teupat ka meunan keudeh isé. Meuhana keudeh. Tetapi takubah keukayaan geutanyoe tatumpok-tumpok trok tujoh keuturonan. Nyoe bahaya. Lam kitab-kitab tasawuf geupeugah, manusia akan meunyeusal watée meuninggai singoh, dubna na harta nyang ikubah nyang hana diinfak, dubnan rayeuk peunyesalan. Neuingat, neudeungoe Teungku, nyang na harta. Droe nyang na harta beuneuingat. Ka meuninggai geutanyoe. Na sawét 25 hektar. Hana tainfak lom. Hana tahibah keu aneuk teuh. Hana tawakaf keu meuseujid. Nyan meunyeusal geutanyoe. Meunyeusal. Maka supaya bék meunyeusal, inoe aju tapeusiap. Nyang jatah keu aneuk, ka lheueh tajok keu aneuk, tawasiet laju. Nyoe hana lé lôn, wakaf keu meuseujid. Nyoe wakaf keu meunasah. Nyoe untuk keumaslahatan gampông. Supaya watée meuninggai geutanyoe bék meunyeusal. Sakét Rasulullah. Sakét keuneuk wafeuet. Lam sakét nyan neukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Hai sahabat lôn, hai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, nyoe pat péng lôn 1000 dinar, neucok neujak meuseudeukah keu fakir miskin." Óh lheueh neukheun nyoe lé Rasulullah, meutamah sakét Rasulullah, seuuem deumam. Sehingga pingsan. Watée puléh daripada pingsan, neukheun lé Rasulullah, neutanyong lé Rasulullah bak Abu Bakar, "Hai sahabat lôn, hai Abu Bakar, hai sahabat-sahabat lôn nyang laén, na neujalankan ka amanah lôn? Péng lôn nyoe, dinar lôn, lôn yue meuseudeukah keu fakir miskin, ka lheueh neujok?" Neujaweueb lé para sahabat, "Gohlom, ya Rasulullah. Óh lheueh Rasulullah amanah nyan bak kamoe bunoe, Rasulullah meutamah deumam, sehingga Rasulullah pingsan, kamoe ka gulah meumandum." Peue teubiet jawaban bak babah Rasulullah, "Hai sahabat lôn, bék neupeumalée lôn ngon Allah, bék neupeuayeb lôn ngon Allah. Lôn malée lôn, lôn ayeb lôn, apabila lôn woe lôn hadap Allah, mantong lôn keubah harta." Nyoe peureulée taingat tanyoe. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng agam nyang na lhée boh kodam, nyang na dua boh kodam. Muphom ka? Hanjeuet tapeusaré that geuwoe ureuëng inong tu. Sebab ban tapeugah seumadu ureuëng inong karu ju. Nyan ban tapeugah meukawen dua kan karu ju ureuëng inong. Ladôm ureuëng inong ka meunan na ureuëng meukat madu. Madu, madu geukheun. Padahai unoe ka beungéh keu ureuëng meukat madu. Hai kajak horot kajak lé. Madu, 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 meukeunong han kön, kön kamoe peugah. Bang geu-eu ka ié unoe, oh, ié unoe jeuet. Ata nyan nyang paleng pantang bak ureuëng inong ata nyan. Watée lôn ceuramah-ceuramah maulid, watée ka tapeugah masalah meukawen dua, saboh-saboh gadôh ureuëng inong. Padahai lé geutanyoe ureuëng agam kan dua jeuet meukawen peuet jeuet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Teuma peue beuna idhin ureuëng inong nyang phon tu meukawen keudua, pane aturan bulu nyan. Nyang peugét peuraturan ureuëng bulu lé. Kan singkra nyan juem nyan thô ngon dapru. Meunyoe bulut pane na, kan payah teucepat. Pane ureuëng inong nyang geujak idhin lakoe meukawen saboh treuk. Walaupun gaya hai khadam. Ureuëng inong nyoe geupeugah droe keu lakoe ka lagée bieng bak babah bubée cit. Igat nyan hai geupeutimang, ureuëng laén pih han jeuet. Padahai teumasok nyan ureuëng inong nyang neukalon lam nuraka nyan ureuëng inong, lam mi'raj ureuëng inong nyang hana khadam lah lakoe. Nyan adék, nyang inong-inong. Maka sigohlom meukawen pike beusé pilée. Istikharah ilée, cocok buhan. Sebab bang ka jeuet geutanyoe keu peurumoh gob, nyoe ka rayeuk risiko. Hana idhin teubiet rumoh, jadi teubiet, nan mantong peurumoh, peurumoh po rumoh, ureuëng jaga rumoh. Teuma lagi meunyoe lam Islam ureuëng inong nyoe nyonya besar. Hah? Nyonya besar ureuëng inong, sapeue hana. Hana wajéb meusapeue pih. Cuman karena geutanyoe hana tajalankan syariat nyang seupunoh jih, maka ureuëng inong jra. Hana wajéb ureuëng inong tagun bu lakoe. Hana wajéb ureuëng inong rhah bajée linto. Suami hana sapeue hana wajéb, sipeue sagai nyang wajéb. Urusan bu hana wajéb, nyang na wajéb urusan keuleumbu sagai. Urusan keuleumbu sagai nyang na wajéb. Nyonya besar droeneuh. Hah? Lip beugét tubai, sipatu beugét, silop beugét meucingklot. Hah? Eyeshadow beuna. Antée woe lakoe beuteuséh-séh lagée iték, lagée iték rok-rok, rok-rok apa, rok-rok leubeueng. Beuteuhing-hing antée woe linto. Preh bak jalan, bak pintoe rot, bak rumoh mat bak jaroe peutamong. Sapeue hana wajéb? Bak geutanyoe Aceh, trok bak keumukoh keu ureuëng inong. Roh meurumpok lakoe, pih lakoe gadôh wété wawa teuôt. Beudôh éh po sikureueng. Lakoe raya ulée teuôt. Ureuëng beuho ka raya ulée teuôt, keu lé ureuëng tuha. Nyan geutanyoe agam beuingat bacut. Bèk péng rukok pih lakèe bak peurumoh. Nyoe awai-awai awak geutanyoe nyang beu-o-beu-o nyan meukawen ju ngon bides. Hai pih sayang pih meunyoe hana meukawen lé awak nyoe pih maté pajak ka keu ka jeuet aju meunan. Meunyoe geutanyoe ureueng agam hana péng nyoe, hana wibawa Teungku. Geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peucaya. Peue peugah haba luwa nanggroe teuloh keu ieng ngom. Kan bagian jeuem bak jaroe cok roh poh peuet, pena langkeh teumuléh hanjeuet. Peugah haba luwa nanggroe teuloh keu ieng ngom. Ah, tidak naik makan, hai dah pajoh ya. Pada dasar jih ureueng inong hana sapeue pih nyang wajéb. Beumuphom geutanyoe ureueng agam. Nyoe tameukawen geutanyoe sang-sang peurumoh teuh babu teuh. Bah hana mangat tagun bu ka beubeulangong keudeh u likot moh. Pingan-pingan ka meutamah lusén, tapi ka haloh-haloh. Hana wajéb. Nyonya besar. Lagèe Meukah, ya Arab, Arab ureueng inong hana teupeu bibuet. Nyang keunan TKW geutanyoe jak keudeh. Hana buet kana ureueng inong Arab. Hana buet, makanan le, lheueh meukawen meulagèe ayam potong treuk. Meuseuron ureueng inong kah, hana keureuja kah, lagèe ayam potong aju. Meunyoe ngon itangen ka keuh salah-salah, meunyoe linto TBC ka keuh meujungkak itangen u likot. Lam hana wajéb kon hareuem peubuet. Nyoe bèk lôn deungoe lôn peugah, mungken ka lheueh peugah lé ureueng-ureueng nyoe nyang seumeubeuet. Bèk neucok keusimpulan, nyang meunan iron ka karu singoh. Hah? Ka geutanyoe hana tateugon bulong, hana neudeungoe ceuramah beuklam. Bèk beudaleh lôn, kon nyan lôn maksud lôn. Hana tarah bajèe lôn kok, hana neudeungoe ceuramah. Hana deungoe. Kon meunan muphom. Memang hana wajéb. Ureueng agam pun meunyoe sakét ureueng inong hana wajéb ubat. Keucuali sakét gara-gara ureueng agam. Nyang gara-gara geutanyoe sakét. Ka tapeusakét lé geutanyoe wajéb ubat. Dah sakét gara-gara geutanyoe, melahirkan payah plah. Seumaloe geugasi geutanyoe kiban teupeugah. Ha? 8 kilo aneuk, pane mungken iteubiet rot pintoe asli, kon payah plah. Nyan ateueh geutanyoe wajéb. Nyoe ron ka khuk, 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 khuk batuk. Ubat lé ah. Hah? Linto hana wajéb ubat. Maka jih bak geutanyoe Aceh, na hak seuhareukat. Nyan lam Quran hana. Kana peurae dia hak seuhareukat, kana. Nyan hana lam Quran nyan. Ka meudop sepersekian, sepersekian. Hareukat dah, hak seuhareukat. Hana. Pakon na hak seuhareukat bak geutanyoe? Karena na buet ureueng agam geupeubuet lé ureueng inong. Na buet ureueng inong geupeubuet lé ureueng agam. Maka na hak seuhareukat. Nyan. Jadi, geutanyoe ureueng agam, ureueng inong nyoe khidmat keu suami. Peutimang linto beugöt-göt. Nyoe puasa Rajab, nyoe hana idin linto hanjeuet puasa. Oh, mai lôn puasa buka, mumpung dah buka, nyoe kon nyoe buka. Kecuali puasa Arafah. Puasa Senin Kemis, ureueng inong hanjeuet puasa meunyoe hana idin suami. Kai idin ureueng agam pih beuna utak cit. Bi keuseumpatan sigoe-goe bah tapuasa keudeh. Oi, lôn hase, cok gapo pasoe lalu beu pun hase. Bèk nafsu pih geutanyoe leubeh nibak kamé landok geutanyoe. Alasan peuleueh umat Nabi Muhammad, Rasulullah bangga ngon leueh umat. Gohlom kreueh punyueng saboh kana laén dah. Nyan ban ni sagai tanyoe. Padahai kon. Teumalong kuda laôt. Jadi lagèe nyan lam Islam nunggu. Maka na bati seumeubeuet kita kudu leujan keu ureueng nyoe. Ya? Nyan inong agam payah tapeubeuet. Ureueng agam pih nyang geuteupeue. Tah ilong meunyoe ureueng mupakè, indai trok bak lôn di Banda Aceh, geujak peugah karu ngon peurumoh, kana peurumoh jih magun, nyan ureueng nyan keunong deuet. Oh, binyoe droeneuh. Han jeuet gosok bajèe, enteuk gosok bajèe lhèe boh ren bak sapai. Hah? Gimana peugah tu? Mat hana wajéb peue lom ilôn tameukawen ngon aneuk cu nyak. Pocut geuduek tumpo, maté pocut tinggai lakoe, ka gimana peugah lom, ka tacok geutanyoe. Nyoe rusak rumoh tangga, karu lam rumoh tangga, karena suami isteri hana muphom. Teuh hak suami, teuh hak kewajiban isteri, teuh kewajiban isteri, kewajiban suami, teuh hak isteri. Ilôn hana droe, mungken nyoe kuakèk bak geutanyoe gèt naseuhat perkawinan. Ladôm KUA teuh naseuhat perkawinan, ujong-ujong peugah geubri meukawen saboh treuk keu ureueng agam. Nyan meunyoe na ureueng agam, tham ureueng agam hanjeuet meukawen saboh treuk, nyan bagian pasoe bola lam gondroe nyan. Ka droe dah, bèk na tham gob. Meukawen ju beuleu-leu. Peuet-peuet boh ju pakon. Iron padub ilong saboh ro. Lôn ka panyang ureueng meukawen beuleu. Sabab perbandingan ureueng inong ureueng agam uroe nyoe, 50 droe ureueng inong watèe ka toe kiamat, sidroe ureueng agam. Nyan adék nyang inong-inong. 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Ureueng apabila ka lheueh geumeunikah, 50% seulamat daripada dosa. Nyoe ka lheueh meunikah. 50% seulamat daripada dosa ngon meunikah. Maka hanjeuet tunda-tunda. Apabila ureueng inong geutanyoe ka aneuk dara, geutanyoe ka na ureueng lakèe, peukawen laju. Ladôm ureueng ka meunan, dan keuneuk peukawen aneuk geuh na ureueng lakèe geutanyoe peubuet. Gata jak lakèe aneuk lôn peubuet di gata. Nyang ureueng agam bangai nyan. Hana geuteupeue buet. Peubuet gata, iron peubuet lôn meukawen, kana jih-jih tadi. Nyan nyang tanyong. Hana jeuet tanyong, tanyong peubuet di gata. Lagèe kalon meukawen droe geuh. Kawen. Nyang peunteng beuna agama. Bèk roh ngon agam sabu-sabu. Bèk roh ngon mafia sabu-sabu. Bèk roh ngon toke sabu-sabu. Karena sabu-sabu nyoe adalah pembunuh bangsa dan penghancur agama. Nyoe meunyoe brat that tapeugah tanyoe ipoh teuh. Tapi payah tapeugah. Agama anco, bangsa anco. Maka rata gampông nunggu. Payah peugöt kanun teuntang sabu-sabu. Peugöt kanun. Neulét jih. Bèk neuteurimong gampông. Kan di ureueng udép, kan ureueng maté. Boikot. Lheueh seubayang manyét ka jeuet. Lheueh seumanoe peugafan, ha? Seumanoe peugafan seumayang tanom ka seuleusai. Sebab bahaya. Sebab bahaya. Jadi khidmat ureueng agam suami kepada istri kepada suami nyoe beubeutôi-beutôi. Hanjeuet lé ureueng inong geupuasa meunyoe hana izin suami. Mai di ureueng agam kiban. Itu terserah. Miseu lagèe singoh Rajab kan? Rajab takheun keu Rajab. Ureueng nyoe beleh padi, beleh pai teubiet in bak nyang ka Rajab gitu. Padahai pane Rajab, Rajab, Rajab. Keu Rajab. Rajab. Singoh, singoh, 27, 28, 29. 27, 28, 29. Hah? Lhèe uroe? Lhèe uroe lé tamong Syakban, puasa lom sampai Ramadan. Hadirin yang dirahmati Allah, peristiwa demi peristiwa neukalon lé Rasulullah lam Mi'raj nyoe. Mandum leubeh thèe bak geutanyoe, Teungku. Mandum teutuléh ata nyan. Dan peue nyang neubi thèe lé Rasulullah, nyoe mandum teujadi. Baik keujadian nyan neukalon lam Mi'raj, ataupun keujadian nyan nyang neupeugah lé Rasulullah kon lam Mi'raj. Kon lam Mi'raj. Meuseu contoh, nyoe meunyangkot deungon kiamat, Teungku. Tanda-tanda kiamat. Ata tanda-tanda kiamat nyoe na 500 boh. Na 500 boh. Nyan tanda-tanda keucil. Tanda-tanda keucil kiamat teumasok lahé Rasulullah. Neubangkét Rasulullah nyan tanda-tanda keucil kiamat. Rasulullah na neukheun lam saboh hadis, "La tazhabud dunya." Han kiamat donya. Han teudong kiamat donya nyoe. Sehingga barô teujadi kiamat, "La yadril qatilu fima qatala." Hana jiteupeue lé ureuëng muprang pakon harôh muprang jih. Hana jiteupeue lé ureuëng seumupoh pakon harôh jipoh lé jih. "Walal maqtulu fima qatala, fima qutila." Dan hana jiteupeue lé ureuëng keunong poh, pakon jih keunong poh. Prang nyoe. Rot noe asyhadu an la ilaha illallah, rot deh asyhadu an la ilaha illallah. Ka mupake gampông. Gampông nyoe muprang ngon gampông jih. Keulompok nyoe muprang ngon keulompok jih. Hana jiteupeue. Nyan neupeugah lé Rasulullah han kiamat donya. "Hatta yatasafadan nas." Sehingga dimeujimak lé manusia bak teungoh jalan, saban lagée dimeujimak lé binatang. Na hadis, ya? Hadis, peue na hadis, ya hadis. Han kiamat donya, sehingga barô ka kiamat donya singoh. Apabila ka dimeuzina manusia bak jalan-jalan, lagée binatang. Malah nyoe ka teujadi bak gob. Lôn padub-padub thon nyang ka u likot na lôn kalon bak media, bak jalan, bak media sosial, na bak Facebook. Ureuëng lewat-lewat laju bak nyoe di Indonesia. Hana malée lé. Hana malée. Oh, lheueh meuzina, video peuleumah bak gob lom. Leubeh-leubeh ureuëng inong, droeneuh nyang inong-inong, adék-adék beuingat. Neupeugah lé Rasulullah, "An-nisa'u bila haya'in ka ta'ami bila milhin." Ureuëng inong meunyoe hana malée lagée makanan hana sira. Mangat that tateugon kuah pliek. Boh jantong na, eungkôt seungko na, keunan mangat that-that. Seb alat, seb bumbu, tapi hana taboh sira. Meunan kheueh ibarat apabila ureuëng inong hana malée, saban lagée makanan hana sira. Maka contoh-contoh nyang neupeugah lé Rasulullah nyan bék tapeubuet lé geutanyoe. Tausahakan contoh-contoh nyang brok sebagai contoh donya nyoe ka toe kiamat, bék na bak geutanyoe tapeuleumah contoh nyan. Bék tapeuleumah lé geutanyoe contoh nyan. Cit ka lagée nyan jih. Untuk bék teujadi ata nyan hana mungken. Tapi geutanyoe beurusaha seukuat teunaga bék tapeubuet ata nyan. Untuk bék tapeubuet ata nyoe salah saboh cara jak jok aneuëk lam dayah, Teungku. Neumita aneuk droeneuh, jak jok aneuk droeneuh. Usia tamat SD, SMP, SMA, beuka lam dayah. Nyang mita dayah-dayah nyang na sikula. Tajaga keudroe teuh hai. Hai tajaga. Hai. Reuloh dum. Maka mita dayah-dayah nyang na sikula jok keunan. Supaya seulamat. Seulamat daripada pergaulan bebas. Seulamat akidah. Nyoe teungku. Meunyoe leungah geutanyoe ureuëng chik, habéh. Habéh akidah, habéh moral. Dua habéh. Dua habéh. Hadirin yang dirahmati Allah. Watée neutreun Rasulullah daripada Mi'raj. Sampai lam cerita, lam kisah. Lagée lôn peugah bunoe bak awai le ureuëng nyang murtad. Nyang hana ragu meubacut, yaitu Saidina Abu Bakar. Tapi na awak Yahudi nyang jak peuulok-ulok Nabi, ijak bak Rasulullah, "Muhammad, droeneuh neupeugah na neumi'raj nyoe. Na neuék u langét na." Kiban ék? Neuci beuôt aki siblah. Neubeuôt lé Rasulullah. Ci beuôt siblah teuk. Wah, jeuet tabeuôt rubah teuk. Meusijeungkai hana ék, hana hase ka ék, ka peugah ka ék u langét, hai Muhammad, sulet ka. Oh, meunyoe meunan jak bak Saidina Ali jak tanyong. Atra lé lagée nyan keudeh bak Saidina Ali ju. Trok keunan ijak lé munafék Yahudi nyoe. Lôn iyue jak lé Muhammad bak droeneuh keunoe Ali. Peue na bah? Hai geuyue tanyong masalah Mi'raj. Sabab Muhammad ka geuceurita nyang ka geupeugah ka lheueh Mi'raj, ka lheueh geuék u langét. Oh nyan. Oh jeuet beupreh lé siat beuh. Geujak lam kama mi bak nyoe geutarek pideueng nurpaka bham geutak. Geuprotes lé sahabat nyang laén, "Hai Ali, keupeue meunan gata? Pakon meunan gata? Ureuëng jak teumanyong geuyue jak lé Rasulullah tadi ka tatak." Hai. Nyan tieb-tieb nyang ka geuyue jak bak lôn, nyoe keuh nyoe jawaban. Dum Rasulullah hai peugah hai patéh. Meunyoe lôn peugah keu leubeh lom hai patéh, nyoe keuh ngat tanyoe aju. Nyan keuh jeuet adat takalon ulama-ulama geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, na nyang ladôm lagée Saidina Ali. Ladôm lagée Saidina Abu Bakar. Saidina Abu Bakar watée ka idrop lé ureuëng Islam tawanan-tawanan prang dum. Kafé-kafé nyang jungkat keu Rasulullah. Kafé-kafé Quraisy nyang rudah geuneuheuk ateueh Rasulullah. Antée mupakat nyoe kiban tapeugét. Meunyoe tatanyong bak Saidina Ali ngon Umar bin Khattab, nyan na, nyan igoe meusaboh ri payah tatari. Ngon tang tatari, nyan cukup keujam jih, cukup paloe jih. Macam jijungkat keueng keu Rasulullah. Tapi watée trok bak Saidina Abu Bakar, bék meunan hai. Bék tapoh, bék tatueng balah. Tamita cara beuiman. Dua droe sahabat Rasulullah nyang paleng teugas, Ali ngon Umar bin Khattab. Dua droe sahabat Rasulullah nyang cukup leumbut, yaitu Abu Bakar dan Utsman. Abu Bakar lagée Abu Kuta, lagée Abu Kuta. Leumbut keudeh. Abu Kuta nyan ikot cara Abu Bakar. Tapi memang almarhum Abu Arungan keudeh, Abu Arungan Ratimu, Abu Hamid. Ya, hana nyan meutu meunyu nyang Abu. Pun na salah, hana salah, cit lagée nyan nunggu. Peureulée ulama-ulama beuna nyang kreueh, beuna nyang teugas. Peulée beuna nyang leumbut. Maka bék brok dan apabila na ulama teugas lagée Umar bin Khattab. Lé geutanyoe kiban, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Samalanga nyoe. Samalanga nyoe gudang ulama. Dari jameun nunggu. Dari jameun cit, gudang-gudang ulama bak geutanyoe teungku. Meunyoe geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe peureulée keu jak u Meureudu buat. Eh? Peureulée keu teungku jak Samalanga. Eh? Beureukat teungku Tanoh Abée, beureukat gurée Samalanga, Samalanga cit. Ilong lôn kira mamplam nyoe mantong Samalanga lôn. Maka, tanamkan akidah nyang beutôi keu aneuk, bék sampai teupeungaroh ngon peumahaman Wahabi, bék sampai teupeungaroh ngon paham Syiah. Pat beda tu Wahabi ngon Syiah? Hana beda, santeut dua, sama-sama sesat. Cuman Wahabi peusalah Syiah, Syiah peugah salah Wahabi. Padahai jih sama dua. Geupeugah lé Habib Al-Haddad, Syiah ngon Wahabi nyoe baqratun maqsumatun nisfaini. Sikrek ék unta patah dua, sikhan jeuet keu Wahabi, sikhan jeuet keu Syiah. Nyoe neudeungoe beugét, nyan turi Wahabi. Ka. Pat sesat Syiah. Syiah nyoe sesat nyang peutama ilée Abu Bakar, Umar, Utsman, kafé. Nyan saboh. Nyang beutôi Saidina Ali. Nyan Syiah. Awak Syiah sôk bajée itam cit, inong-inong Syiah. Pakai cadar. Syiah. Syiah nyoe jeuet kawen kontrak. Kiban kawen kontrak, lôn meukawen yue ngon droeneuh 5 malam. Lôn meukawen ngon droeneuh 3 thon. Lôn meukawen ngon droeneuh simalam. Jeuet. Nyan Syiah. Nikah mut'ah. Teuma ipeugah lé aneuk-aneuk muda. Teuma dari meuzina kan leubeh gét, kan leubeh gét nikah mut'ah. Pane leubeh gét, sama sidua, peue leubeh gét. Nyan Syiah. Nyan peuleuheun adék-adék nyang jak kuliah, singoh meusti jak kuliah u luwa. Sesat Syiah lom, na keulompok Syiah nyang menganggap Saidina Ali nyoe Allah. Syiah Rafidah. Teungoh Saidina Ali neubaca khutbah, ibeudôh sidroe ureuëng lam meuseujid, "Ya Ali, antallah. Ali, droeneuh Allah." Geuyue lé Saidina Ali, geuyue teut. Lheueh na meurumpok, lé jamaah, lé kiban. Na Syiah menganggap Allah Taala nyoe geutreun keunoe menyatu ngon manusia. Geutamong lam tuboh manusia. Watée lam tuboh manusia nyan ka geutamong Tuhan, nyan peue nyang jipeubuet lé manusia nyan hana nyang salah. Nyan Syiah. Syiah nyoe meunyoe Wahabi musoh lagée musoh mai, i Wahabi keu Syiah pih santeut cit. Ka. Jadi Allah Taala meusigaga menyatu ngon makhluk. Nyan lam kitab Tuhfatur Raghibin nyoe na beuet. Berarti na peubeuet kitab nyan kureueng nyoe. Nyan lam kitab nyan. Na saboh keulompok treuk Wahabi. Wahabi jih sahabat peuet hana masalah jih. Meunyoe Syiah peukafé Saidina Abu Bakar, sahabat Nabi, Wahabi peukafé mak Nabi. Lah. Wahabi peukafé mak Nabi, peukafé yah Nabi. Ayah Nabi dan mak Nabi kafé dan asoe nuraka. Man, mangat tadeungoe nyan. Boh meunyoe ijak keunoe u Reum, u Blang, u Reum laén lom cerita. Ijak keunoe u Blang Kuta. Ijak peugah ata nyan jeuet deungoe. Cok pih crok. Nyang keu buya payah tabi nyoe. Seukira mie, seukira musang jeuet tatanom yue bak apa? Yue bak panah tuba jak saok. Binatang nyan ho taba. Mak Nabi, yah Nabi kafé. Nyan di Wahabi. Ilong keu ipeugah hana jeuet khanduri mulod, han tabeungéh ilong. Eh? Ipeugah han jeuet samadiyah bak ureuëng maté ka hana, peue ma, ka hana, hana masalah. Nyang rayeuk that masalah ilong nyang hamé lôn kalon Wahabi, bak peugah mak Nabi, yah Nabi ka kafé. Beutôi nan deungoe-deungoe tu pakon lé brat that ho nyang geujak geupeugah-peugah keu awaknyan. Meunyoe pih tapeugah kureueng. Kureueng tapeugah keu awaknyan, hana peugah lé. Seukira Rabineh Laôt jeuet tateumeunak Rabineh Laôt. Nyoe ka hanjeuet inoe. Hanjeuet. Wahabi lagée lôn peugah bunoe, na keusamaan ngon Syiah. Syiah ipeugah manusia Allah Taala bisa menyatu ngon makhluk, meuteumpat, Wahabi lagée nyan cit. Wahabi peugah Allah Taala di arah, berarti meuteumpat. Wahabi peugah Allah Taala geutreun u bumoe. I Syiah ka meunan, Allah Taala geutreun u bumoe lam tuboh manusia. Nyan bék hana teumpat. Na ngon lôn ureuëng jamaah tabligh. Sering lôn peugah-peugah lam ceuramah. Geubeuet di Fatani, Thailand, kemudian gobnyan geujak sambong beuet keudeh u Pakistan, u India. Geutanyoe 10 Muharram kan tapuasa. Mulai 1 Muharram sampai 10. Malam 10 Muharram, awak Syiah di India, nyan uroe raya rayeuk. Peue uroe raya, malam nyan nikah mut'ah secara massal. Ipeusaho bak ureuëng bak lapangan, lapangan tanoh teumpat nyang luwah tapi geulap seupôt. Lewat teungoh malam, yue prit. Blah deh ureuëng inong, blah noe ureuëng agam, bak jaroe ureuëng inong na cien. Bak jaroe ureuëng agam, siap cien. Ijak aju treuk siap, ipasoe cien nyan lam jaroe. Lheueh iculok cien lam jaroe, nyan sinan aju meujimak. Sidroe aneuëk agam, singoh jih ikalon. Euncien nyang na bak jaroe jih roh ipasoe lam jaroe mak ai. Rupanya beuklam jih imeujimak ngon mak ai. Ngon gara-gara nyan iteubiet bak Syiah, itamong lam Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe Syiah pih ka mulai na i Aceh. Beuhati-hati nyoe. Santeut dua awak nyoe. Biasa pat neugara nyang tiga, nyang na Syiah na Wahabi, nyoe karu. Karu. Nyoe Timur Tengah ka seuleusai, ka abéh hanco. Irak ka seb hanco. Irak ka hanco, Suriah ka hanco, lahan muprang sideh ka abéh, reuncana ini alih keunoe bak geutanyoe. Maka peuleuheun. Hanjeuet beurangkaho. Dua boh peunyakét. Peunyakét Syiah, peunyakét Wahabi nyoe bék na i Aceh. Kon Muhammadiyah. Muhammadiyah laén lom nyan. Bék na boh pikeran nyan. Muhammadiyah nyan sigoe-goe jeuet keu Muhammad Amin peue nyoe. Ilôn hana masalah ngon Muhammadiyah. Hai lôn peugah aju keutua Muhammadiyah adék lôn nyan. Nyang seumeubeuet bak reum jih kah? Adék lôn nyan, Doktor Athaillah. Adék lôn, gimana peugah mah? Maka lôn peugah, Iran tu bangka syara ron kan bela. Hai kon masalah syara. Keu masalah nyan. Na beda antara Wahabi ngon Muhammadiyah, rayeuk beda. Meunyoe Muhammadiyah Ahmad Dahlan, Kiai Ahmad Dahlan lagée geutanyoe. Meusigoe beuet ngon Hasyim Asy'ari, ngon peundiri NU. Geubeuet bak Syaikhuna Khalil Bangkalan. Lheueh nyan geubeuet bak Kiai Hamid Darat. Lheueh nyan geujak u Meukah bak Kiai Zaini Dahlan. Meusapat geubeuet. Dan bak lôn na buku, na kitab fikih nyang geutuléh lé Kiai Ahmad Dahlan, seubayang taraweh gobnyan 20 rakaat, seubayang kunut gobnyan na suboh, na wirid lheueh seubayang, dupeue lagée geutanyoe. Seubeuna jih Muhammadiyah lagée geutanyoe. Meunyoe kon lagée geutanyoe, nyan kon Muhammadiyah, ibu Muhammadiyah roi. Bék susah, maka bék karu-karu nunggu. Hah? Nyoe na nyang hana setuju sang teuh lôn peugah nyan, bék karu-karu. Slow-slow mantong. Meunyoe ngon Wahabi neulheueb. Meunyoe Wahabi bék neubi teumpat i Blang Kuta. Hana teumpat keu kah, hai ceurapée bulut. Jamaah tabligh kiban? Jamaah tabligh nyan nyang pakai bajée putéh, meujanggot, éh lam meuseujid, pajoh bu lam talam. Nyan jeuet neuteurimong. Neutanyong ilée, dari pat droeneuh trok? Dari Temboro, Jawa Timu neuteurimong. Teuma lam jamaah tabligh nyan, teuh jak nyan kon mamandum malem, walaupun neueu pakai syeuruban, tangkulok ubé raya. Nyang ladôm bagian pageue lampôh soh. Hah? Pageue lagak that, lampôh soh hana sempurna. Lam jamaah tabligh nyoe na ladôm ureuëng icok ban, icok dari sabu-sabu. Nyan awak piep sabu icok lé jamaah tabligh. Sôk bajée jubah putéh cit, na sugoe-sugoe lom lam nyan, tapike tabeudôh nyoe tateumayang teuba jih. Watée jak bak meuseujid, meuseujid jak bak meuseujid nyoe, tatanyong bak jih, peue arti tabligh? Menyampaikan. Fatanah? Hana jiteupeue jih, pane jiteupeue ureuëng mumang sabu-sabu. Meunyoe jamaah tabligh di Aceh, beda ngon Jawa. Di Jawa ureuëng malem-malem dum. I Fatani Thailand jamaah tabligh ureuëng malem. Bak di Aceh kon, ureuëng mutang, ureuëng hana meuho plueng kareuna utang tamong jamaah tabligh, ataupun karu ngon peurumoh. Peurumoh peuet boh, mandum peurumoh peuet boh payah éh i meulasah, pane jeuet keu buet nyan. Tamong keu jamaah tabligh. Meunyoe jamaah tabligh Jawa malem dum nunggu. Nyang i Fatani Thailand mah malem. Maka bék beurangkaho cit beuselektif. Bék trok jamaah tabligh keunoe neucok kitab, yue baca yue. Peue kitab beuet, oh nyoe, yue baca. Meunyoe jeuet baca kitab nyan lagée geutanyoe. Tapi ban ipeugah kamoe hana beuet kitab, peue tabaca, tajak beuet kitab, kitab ata manusia tuléh. Item beutôi, item salah. Ha, tabeuet Quran mantong ngon hadis. Cuman Quran nyan soe tuléh? Quran toh i kah soe tuléh? Pike jih, Quran nyang na bak jaroe kah inoe soe tuléh? Kai cetak cit. Hah? Nyan neupeujih laju bacut. Tapi meunyoe ipeugah kamoe hana meubeuet kitab nyang geutuléh lé ulama, kareuna ulama nyoe manusia, item beutôi, item salah, kamoe Quran ngon hadis, nyan neupeucrok. Nyan Wahabi nyan. Nyan kon nyan. Quran ngon hadis ka reutak geutanyoe cok huköm nunggu. Quran hadis nyang cok huköm bak Quran hadis ulama mujtahid. Meu Abu Mudi han teujeuet peugah? Hah? Abu neupeugah ilôn han teujeuet. Han teujeuet cok huköm bak Quran hadis. Hana bak geutanyoe inoe siat Abu Mudi. Han teujeuet cok huköm bak Quran hadis. Nyoe na neumanyak barosa meudaweuek gohlom tho. Ka Quran hadis jih. Kan hawa iboh teugeupai. Hana meu'oh ya. Hai beutôi, Quran ngon hadis beutôi. Cara muphom jih ka keunan. Hanjeuet beulangkaho tacok huköm bak Quran ngon hadis. Geutanyoe keupala lorong. Keupeue deuh kanun meukuta alam geutanyoe? Kon talakée kanun camat mantong. Nyoe masalah nunggu. Nyang teupeungaroh ureuëng uroe nyoe bak geudoa, hai beutôi. Dasar huköm lam Islam Quran dan hadis. Nyan nilai nyang utama. Awaknyan han jeuet ijma, han jeuet qiyas. Inoe jeuet ijma, jeuet qiyas. Hana ijma, hana qiyas, banyak Quran hadis, hana lam Quran hadis kan jeuet. Nyan keureuloh duku. Maka bék teupeungaroh aneuëk-aneuëk geutanyoe dari ubeut jok lam didikan dayah ilée. Peurunoe agama ilée beumantap. Oh, ka tingkat SMP, SD nyoe ka bak droe maséng-maséng. SMP lam dayah nyang na sikula beutamat, sikula SMP, SMA beutamat. Sabab inoe pih meunyoe hana jeuet meubasa bacut pih hase taudeb cit. Nyoe bék neupike-pike droe na lah ilong tinggai i blang kuta kupeue kubasa Inggris, neumeurunoe. Kadang na bulek-bulek sesat singoh ka jeuet droe peurunoe. Peurunoe. Ilong droe lôn kana hana jeuet basa Inggris, hana jeuet ngon basa Arab, cukup meunyeusal. Lôn pike tanjongan tinggai kupeue basa Inggris. Beuet Mesir Raya watée nyan. Laôt di tanjongan pih saban jih lagée sinoe nyang na le peureulée seukée, pane bulek lôn jak jak keunan beda ngon Bali. Bak laôt tanjongan watée nyan ban tameulangue tamanoe rabina lôn ka icop, itop lé kutuka. Hana meurunoe tangoh uroe nyoe hana jeuet basa Inggris ilong. Nyang na jeuet basa Inggris yes ngon no, nyan pih salah pakai. Kadang cit teunak mat yes cit. Kadang ka icarot hana meuho ka ipeugah bangai ka deungi-ngi ka yes, yes, yes. Hah? Yes, no. Kadang nyang bak no nyan yes, nyang bak yes nyan no. Nyan meurunoe basa Inggris, adik-adik nyang mantong beuet meurunoe. Beumantap laju. Basa Arab meurunoe, dumpeue basa peureulée tu. Neupeugah lé Abu Keumala watée neupidato Mesir Raya sigoe jameun manyak-manyak lom, Saidina Ali nyan ubena basa nyang jeuet diucap lé manusia, jeuet ngon Saidina Ali. Peurunoe. Basa Jawa beujeuet teuh, basa Cina leubeh lom. Seng seng wa, seng seng wa itu peungeut laju nyoe. Hah? Tanoh geutanyoe cok laju, glé geutanyoe cok laju, seng seng wa, seng seng wa. Peurunoe. Tapi basa Aceh bék hana jeuet. Bék na awak blang kuta ka hana jeuet basa Aceh. Atai hana ila pike ya. Bék tinggai basa ibu beujeuet. Ilong kon anti basa Indonesia kon. Ilong lam kota, pusat kota, di teungoh kota tinggai ilong kota. Aneuk lôn mandum basa Aceh nunggu. Tinggai miet trok wanyoe hai bék, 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 aneuk lôn aneuk miet Samalanga. Aneuk peue basa Aceh mandum. Basa Indonesia beujeuet cit. Bék ke sini ladum, ke sana ladum, nyoe keunoe ladum, keudeh ladum. Reuloh cit. Man keunan deungoe nyoe watée masa konflik. Hah? Aléh bit, aléh cerita. Besar-besar kali pisang ini, Pak, ya. Ya, ini kepalamu, bageun. Hah? Ulému, kepalamu ju. Nyang ka keumah di basa Indonesia, meunyoe na konflik sigoe treuk, jadeh geutanyoe, saboh-saboh hore ju duroh igoe teuk. Kepalamu, ulému, mang keutai jek gob. Meurunoe basa Indonesia pih beujeuet. Mana ide logat droe teuh, beumeuaceh basa Indonesia. Basa Indonesia ureuëng Aceh. Lagée na roh laju. Meurunoe. Ilong tarasa antée hana jeuet lôn basa Inggris nunggu. Seukira jeuet lôn basa Inggris, sang asé lôn peu-Islam awak Cina, awak Jepang ijak, lhée buleuen sigoe ka trok u dayah Lueng Bata le tsunami. Sang seukira jeuet lôn basa Inggris, sang asé lôn peu-Islam. Nyoe na itu meujangak-jangak antai peugah lé nyoe. Jak jok bantuan, yes, nyoe. Ha, paling-paling thank you. Po thank home, thank you meunyan. Nah, nyan walaupun tinggai di blang kuta, meurunoe basa Inggris, tapi deungon catatan basa Aceh musti beujeuet. Nyan basa ibu. Peurunoe. Glak dah nyoe meunoe meugeue ka. Ilong dua droe treuk ka tinggai ilong di Lhok Tanoh. Lhok Tanoh sampai Kuala San tu. Eh? Meuseu na ureuëng Lhok Tanoh pih hana jeuet basa Aceh, hingga seumalo bang dun ka. Beujeuet basa Aceh. Beujeuet basa ibu. Neu Cina bak tinggai bak nyoe Aceh. Barokon na Cina Samalanga, kan jeuet jih basa droe. Padahai dua sagai, peuet sagai. Teutap jeuet basa droe. Geutanyoe man saboh rumoh, yah, yah Aceh, ma, yah Aceh, kan jeuet basa Aceh si aneuk nyoe. Peurunoe. Peurunoe, bahasa ibu peureulèe deungoe. Bak dayah lôn di Lueng Bata nyan na aneuk miet Jawa pih na. Aneuk miet Singkil na, aneuk miet Gayo na. Lôn peugah teuh sabe-sabe keudroe-droe, kameurunoe ikah basa Gayo meutu. Bak dayah gob wajéb basa Inggréh, basa Arab, hanjeuet basa Indonesia. Bak lôn lôn peuwajéb basa Aceh, seubab na awak Singkil nyang hanjeuet basa Aceh. Na awak Gayo hanjeuet basa Aceh, sehingga basa Aceh beujeuet. Seubab ureueng geutanyoe pih brok cit akai mandum. Nyoe watèe na awak Gayo beuet Samalanga, watèe mantong lôn Mesjid Raya kan. Kai meurunoe basa Aceh. Lheueh tabi saleuem, putra tatanyong bagaimana? "Assalamualaikum, apa lagi?" Lah, iji musoh tatanyong, "Mau ke mana?" Apa basa Aceh mau ke mana? Ho neujak. Ladôm ho neujak ke mana ni peurunoe awak Gayo? "Assalamualaikum." Ha? "Waalaikumsalam." Kaya lét ma lagi peurunoe. Nyan bèk meunan, hana beutôi nyan. Peurunoe beubeutôi. Peurunoe beutôi. Basa Aceh nyang santôn, nyang leumbut, nyang halôh basa ureueng Matang Geulimpang Dua. Ureueng Matang Geulimpang Dua jameun keu hana meukèe-kèe kah? Hana. Lôn, droen, sopan santôn that. Göt that. Adak basa Aceh geutanyoe Samalanga sopan cit. Ya? Sopan cit. Jadi tajaga ya keusopanan bahasa nyoe pih tajaga. Man ladôm ureueng basa kasa. Tapi até geuh leumbut. Teuma lé geutanyoe phon tadeungoe sang-sang reudôk. Ha? Sang-sang pum ka keumah, sang ineuk soh, padahai kon. Ha, jadi, kembali hadirin yang dirahmati Allah, ka poh 12, tiga treuk lôn peusan bak droeneuh. Jadi, dua boh geurakan nyoe, dua boh keulompok Wahabi ngon Syiah, nyoe sama-sama bahaya, tajaga aneuk geutanyoe bèk teupeungaroh akidah nyoe. Kemudian kadang-kadang na aneuk miet geutanyoe galak, galak keu dunia sufi. Ha? Galak keu tarekat. Göt. Ya cok tarekat tu. Peureulèe tamong kaluet jak bak Abu Kuta. Peureulèe suluk bak soe, Abati Teungku Mahdi. Bak Abati na, bak Abu Mudi na, pat lom na nyang suluk-suluk. Meunyoe ya di daerah timu keudeh bak Abu Matang Peureulak, kan? Meunyoe keudeh u barat keudeh na keudeh bak Abu Mawardi, na bak Abati Baidawi nyang peureulèe Bakongan. Nyan pih tarekat, cok, pulom geutanyoe ureueng nyang ka tuha-tuha, ya kaluet. Ya, ka seuleusai aneuk miet pih ka lheueh teupeukawen mandum. Eh? Hana lé nyang peureulèe sibok-sibok tajaga aneuk miet ka glah mandum. Mupakat laju mandua teuh, eh? Lakoe binoe jak tamong suluk. Bèk neucok tarekat, dan tanyong iron pat neucok tarekat, malaikat geupeugah nyan bèk neucok, bèk neucok. Eh? Pat neucok iron tarekat nyan ku bak malaikat geuteurimong, nyan bèk. Nyan ka sakét ureueng nyan. Bèk. Pat neucok tarekat nyoe, gunong geureudong idéh, oh nyang ka kon nyan. Cukôp kon tu. Atra ureueng nyoe galak, galak nyan amai-amai tarekat galak cit. Tapi salah cok. Tinggai masalah tu rayeuk that karu lam gampông. Itu tapageue gampông droe teuh. Blang kuta pageue. Eh? Bèk sampai tamong aliran-aliran sesat, aliran-aliran yang menyimpang ngon akidah geutanyoe. Nyoe tugaih geutanyoe, tugaih keuchik, tugaih teungku imum, tugaih imum chik, jaga pageue ureueng nyoe. Meunan cit lagèe aliran bunoe. Ya? Lagèe aliran bunoe nyang peugah hanjeuet peugöt mulod, nyang peugah hanjeuet meudoa bak ureueng maté, eh? Nyang peugah putra lom. Hanjeuet meudoa bak ureueng maté, hanjeuet khanduri blang, hanjeuet khanduri nyoe, hanjeuet khanduri nyan jaga. Sebab itu kana aturan mandum, di Aceh nyoe, kana jih roi adat bak Peutu Murhum, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon huköm lagèe zat ngon sifeuet. Adat ureueng Aceh hana nyang menyimpang ka lheueh geuseureukée. Ka bèrèh mandum, meuseu lagèe peuseuni jeuek. Meunyoe kheun awaknyan nyan buet Hindu, pane buet Hindu? Eh? Pane buet Hindu peuseuni jeuek? Buet geutanyoe buet Rasulullah. Cok sempurna. Rasulullah teuh duek peulaminan Ali ngon Fatimah, juga neupeuseujuk. Nyan bèk susah-susah neuh. Bèk neudeungoe awak nyoe. Sabab na nyang awak nyoe keu ié seunijuek nyan na keulompok awak nyan iék bui kira. Iék bui. Gasa na itu. Geutanyoe bèk teupeungaruh ngon nyan teuntang adat-adat geutanyoe, lestarikan agama geutanyoe tajaga. Nyang peunteng that aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong ubeut nyoe, nyang ka SMP, nyang ka SMA tajaga, tajaga keudroe hak ék. Meunyoe hak ék jaga keudroe, jok lam dayah. Insya Allah, meunyoe na talok tajok lam dayah, aneuk geutanyoe seulamat. Apabila aneuk geutanyoe hana tabi peundidikan agama, jih reuloh geutanyoe tanggong jaweueb ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Geupeugah lé ulama, uroe kiamat singoh nyang phon that meugantung bak geutanyoe sidroe ureueng agam, yaitu peurumoh teuh, nyan aneuk teuh. Sehingga lé aneuk geutanyoe dan peurumoh geutanyoe dikheun bak Allah, "Ya Allah, keupeue neutiek kamoe lam neuraka? Kana hana seubayang, hana ini itu kah?" Nyoe bak ureueng agam nyoe neutanyong. Hantom peureunah geupeurunoe lôn seubayang, hantom peureunah geupeurunoe lôn puasa, hantom peureunah lôn geupeurunoe agama sehingga lôn hana lôn seubayang, hana lôn sapeue, hana geuyue lé ureueng chik lôn, hana geupeurunoe lé ureueng chik lôn. Maka supaya glah geutanyoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala singoh, ka droe teuh hana sanggob taseumeubeuet, han jeuet teuh jok aneuk bak teungku. Sebab la yadkhulul jannah, salasatun la yadkhulunal jannah, geupeugah lé Rasulullah. Lhèe droe keulompok hana tamong syeuruga. Walau shalla, walaupun jiseubayang, walau zakka, walaupun jiboh zakeuet, walau hajja, walaupun jijak u haji. Lhèe droe ureueng hana tamong syeuruga. Nyang peutama mudminul khamar. Mudminul khamar nyoe ureueng nyang beukeukalan jieb arak, jieb arak sabe. Sabe jieb arak. Mabök. Kon arak, sabu-sabu, rumoh ni cit. Nyang keudua, ureueng inong nyang peuagam-agam droe, rijlatun nisa. Ureueng inong peuagam-agam droe. Mang keu le takalon inoe, teumasok ureueng inong pakèk pakaian ureueng agam. Ureueng agam pakèk pakaian ureueng inong nyoe pih hana tamong syeuruga cit. Nyan neulaknat lé Rasulullah. La'ana Rasulullah ar-rajula yalbasu lubsatal mar'ati. Neulaknat lé Rasulullah ureueng agam nyang pakèk pakaian ureueng inong. Wal mar'ata talbisu lubsatar rajuli. Neulaknat lé Rasulullah ureueng inong nyang pakèk pakaian ureueng agam. Nyan. Jadi nyang keulhèe soe nyang hana tamong syeuruga? Dayus. Dayus soe? Dayus keupala keuluwarga ureueng agam, geutanyoe ureueng agam nyoe, linto, ayah, ataupun ureueng-ureueng nyang na tanggong jaweueb. Geutanyoe na tapeugöt saboh perusahaan, na karyawan geutanyoe, na aneuk buah geutanyoe, ikeureuja bak neuheun geutanyoe, hana tayue seubayang jih, masalah geutanyoe. Ikeureuja bak sikula geutanyoe, hana tapeurintah jih lam lingkungan geutanyoe, salah geutanyoe. Dayus, keupala keuluwarga, ataupun ureueng-ureueng nyang na tanggong jaweueb, nyang geubiarkan aneuk gobnyan ataupun ureueng tanggong jaweueb gobnyan daripada maksiat. Sidroe ureueng agam nunggu. Peurumoh geuh meucewek ngon gob, hana sapeue pih. Aneuk geuh iba-ba lé agam laén, hana geupeurumoh, iba-iba keudeh. Aneuk geuh icue ata gob, hana geularang. Nyoe hana peue na harab keu tamong syeuruga. Oh, gobnyan geujak u haji 16 goe, maté geuh tanoh suci lom ideh. Ikeue Ka'bah teungoh geutawaf. Meunyoe peurumoh geuh hana geutham daripada maksiat, hana geuyue daripada nyang makruf. Aneuk geuh nyoe dayus, basa Aceh geukheun dayeuh. Hana arti taseumayang geutanyoe. Mang keupeue teuma? Maka neujaga beugöt teungku. Alhamdulillah, inoe kana sikula bak geutanyoe, nyang 'oh neujok aneuk lam sikula nyan, donya pih jeuet di, agama pih jeuet. Neujok lam dayah-dayah. Sebab peureulèe lagèe lôn peugah bunoe, agama donya nyoe pih peureulèe cit bacut. Bèk hana itu'oh meubaca pih susah cit. Susah cit meunyoe hana jibaca. Hék cit ukeue. Ha, memang ka carông i, ka jeuet baca, ka jeuet basa Arab, ka jeuet basa Inggris, ka jeuet teumuléh. Bèk sampai 5 tambah 5, 55 ipeugah. Mang ka reuloh cit. 5 tambah 5 padub? 55. Bagah-bagah tadi jaweueb. Reuloh cit. Reuloh. Meunyoe hana agama, leubeh brat lom reuloh. Efek daripada reuloh jih kiban, geutanyoe hana tamong syeuruga. Geutanyoe hana tamong syeuruga. Efek gara-gara hana agama. Nyan. Jadi lôn rasa nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Kemudian, meunyoe na kata-kata nyang gasa lôn lakée meu'ah, meunyoe na narit nyang hana berkenan pih lôn lakée meu'ah. Lôn dasar tanyoe, inoe tinggai Banda Aceh, Lueng Bata, awai na aneuk miet dara sinoe jak beuet bak lôn. Lôn teurimong aneuk yatim, nyoe na aneuk yatim sinoe. Ha, taba keudeh, tapi nyang paleng tinggi sikula SMP. SMP. Ha, SMP. Dari SD jeuet, SMP sampai tamat SMA. Han jeuet mulai SMA ideh. Meujeuet jih yatim. Tapi tamong SMA keudeh nyan hana gratis. Jih yatim dari SMP sampai tamat SMA. Malah na nyang lôn peukuliah. Na lôn peukuliah. Nyoe meudoa insya Allah rot treuk. Meunyoe na idin Allah lôn buka cabang keunoe u Lhok Tanoh. Tapi nyan hana jeuet aneuk miet nyang sehat. Nyan khusus keu S2. Ha, dayah lil majnun, dayah untuk ureuëng pungo. Khusus nyang ka singét-singét. Nyang ka ipeukhém tameh, antai mat tiang, buet tiang listrik, ka ikhém tiang listrik keunan. Ka meunoe lé, ha. Ai peugah nyang keudeh taba. Ha, nyoe pat Bang Don nyoe ureuëng ring satu ngon lôn. Tapi gohlom inoe nyang gohlom siap. Untuk tacok lé pasien nyang treuk nyang dari Samalanga lé tacok. Nyoe lé bak Banda Aceh keudeh, bak rumah sakit jiwa. Ha, ilôn nyan lôn tangani, lôn tangani dayah nyang lôn peugah di Lhok Tanoh, dayah untuk rehabilitasi korban narkoba. Ureuëng-ureuëng nyang keunong sabu-sabu. Ha, ilôn hana lôn lakée aneuk sinoe. Ha? Lôn meulakée bak Allah aneuk miet sinoe bék keunong sabu-sabu. Ha? Bék lôn jak ba, nyan lagée lôn meulakée beuna treuk. Ha, lôn meulakée bak Allah nyang sinoe bék na keunong sabu-sabu. Tapi teukeudi na, insya Allah, lôn meulakée bak Allah beubagaih hase tapeugét ata nyan nyang jeuet dah tampung keu jiwa. Nyoe, sabab aneuk miet sabu-sabu nyoe hana lé masa depan jih meunyoe hana tapasoe agama. Sabab meunyoe na meudua droe lam gampông, nyan mandum jeuet keu rusak geutanyoe nunggu. Itu meuteut, itu mupoh, macam-macam. Maka peue keu aneuk geutanyoe, peue keu aneuk gob, peureulée tapeuseulamat daripada bahaya narkoba. Nyang keuh, nyoe keuh nyang dapat ulôn sampaikan, mari sama-sama kita baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara, wa limasyayikhina wa liustadzina wa lijaddina wa lijaddatina wa liman lahu haqqun 'alaina wa liman ahabbana wa ahsana ilaina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman wa amala. Rabbana zidna imanan wa yaqina. Rabbana zidna huda. Rabbana zidna takriman wa tasyrifan wa mahabatan wa birra. Allahumma ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, iftah lana futuhas samawiyah, iftah lana futuhal ardiyah, iftah lana futuhas sidqiyah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما وفاطمة، وابناهما وفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Menurutku yang dapat lôn sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Nyan ata takheun terakhir tanyoe. Ubena, na deuh suara geutanyoe, nan iplueng virus hantom geutanyoe. Ya, nyan keuh geulantoe masker. Nyan namai. Meunoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.